Ni sa bula vinaka tale na wekada ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Io. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio ena Viti FM 92.2 FM. Bula, bula. Io. Na vanua cava ga o ni vakarorogo tiko mai kina ena yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka tiko yani bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na vakanuinui vinaka tu vei kemuni ena siga vinaka nikua. Wawa, wawa, me cavuti na vosa ni veikidavaki vei kemuni. Io. Na kidavaki tamai Debora Tiko. Ni oti qo e 90 na siga na vakacegu. Cava na mate? Iko Roko sa vaka tiko na ika ni yabaki o iko. Io, e cava, e cava, e cava. Sa so na gauna yali, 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 so na gauna qai basika tale mai. Na iwali ni leqa. Rogoca sara. Ko sa vakamanamana tiko ko, e mai, so na gauna na ika dau tauvi mate. Na ika na siga ni qalo tu, qalo tu. So na gauna ena baca mai. Io. Oi, dau tauvi mate tale ga na ika. Io, na veiwekani. Iko nanuma na italanoa na vica na macawa sa oti, na gauna e cika kina e dua, kena iwali na sucu. Io. Na gauna au qai qiritaka mai vei koya. Na iwali ni droga tiko qo, a ganita ga na sucu ni toka. Io, ko sa vakamanamana tiko qo na droga qo, me sa kakua ni qaiqai. E cava, me sa tiko ga. Me sa gunu sucu tu. Kila, na ka kecekece na vuravura qo Roko, be positive. Mo kakua vakadua ni dua na gauna mo tukuna vaqo, au tauvi mate. Ka dina sara, io. Na gauna iko na tukuna kina vaqo na tauvi mate, na tauvi mate sa na qai toso ga mai vakavoleka vei iko. Baleta keda qo, eda bula tu qo vata kei ira so na yalo velavela, ra wavoki tu qo. Era vakarogoca tu na ka da tukuna, ni da tukuna vaqo dua na ka negative. Ena negative. Ka dina, ka dina, Mike. Io. Ka kecekece mo tukuna ena vuravura qo, be positive. Ni sa lako mai vaqo vei iko na tauvi mate. Ei, droga, lako tani. Dina sara. Iko na sega ni rawa ni mai tauvi au. Tauvi mate, lako tani, iko na sega ni rawa ni rawati au. Au na lako ga lai cakacaka. Me vaka tiko ya. Dina sara. Ko ni sa qai ga mai vaqo droga, sa, o vei au sucu. Au vakatarogi tiko o ratou i vale. Cava iko sega ni cakacaka kina, au vaqo na cava? O ira na daumatai era nodra yani cakacaka na cava? Na ituki, na ivako, na screwdriver, na cava soti. Io. O tiko o ira na dau teitei. Io. Nodra yani cakacaka na mataiva. Na mataiva. Io. O keitou qo, na neitou cakacaka qo na kakaburaki. Ni sa oti ga qo, sa oti. Iko rawa ni vosa tu me vaka na galu mai accent tu mai. Au sa qai raica qo, dua na savasava levu, dua na veisau levu. Sa qai o Roko, ko dodonu me laurai ko sa toqori. Na nomu a vosataki au na siga e tara na. Sega, au sega ni vosataki iko. Nomu a tukuna o iko vei au, o iko sa qase vaka o gone tale tiko vei au, e mositi au. Io. Au sa mani lai toro kina. Au raica ni sa koti vakavinaka. Sega ni taucoko. Toro vakavinaka. E sa qai o Roko dina. Sega ni taucoko. Baleta. Sega ni taucoko. E cava, keirau. E rau tu ga vaqo na yasayasa o Kinoya, na yasayasa ni. E cava, keirau. Kevaka qai toro cau tale qori sa qai daumaka. Vinaka, au sa veikidavaki tiko vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula. E vica vata na siga ni Dredre Ga Mo Cegu. E li tu au tsumamu. Da vakavinavinaka nikua. Na sota ni warai ni dua na yaqona na isevusevu me o kidavaki kina. E cava, o lako mai Amerika. Me sa dede au qai basika tale na Dredre Ga Mo Cegu. Na vale. Maroroi tiko na bula, Roko, kila na gauna qo. Na batabata, sa kakua sara ga na vakawalena tiko. Io, ka dina. Sa, au na bogi, au gunu yaqona toka dua na vale ki Kinoya. Au nanuma ga ni o sa sega ni gunu yaqona. Sa batabata. Na mata gunu yaqona ya, au sevaka tu ga mai na kena itekivu, itekivu. Baleta. Matai. Io. Sega na kena pauta. Ni sega na kena pauta, kena me lalata ga na kena. Io. Au sa qai noqu cakacaka tu, au na lose. Io. Au taki. Kila, dua na ka au dau sesevaka qo na mata gunu yaqona. Ni sa taki ni vaqo. So, qai, vale. Sila vika, se sila vika. Sila vika, kikere vale lai. E dua na ka dredre qo na veiqaravi na gone gunu yaqona. Qai keitou gunu yaqona vata tiko dua na gone ni China. Ni gone au taki ni kena vaqo vakasene. Are, Makeli. Ting weng, ting weng, ting weng. Sa qai vata tu ga na gunu yaqona, e vosacataki tu ga, e raica tu ga, kori sara na nona tabu, kakua ni dau vosacataki koya na gunu imateni na yaqona. Lakolako karatitaki koya na gunu dabe tu kina. Qori vaka tukuna ni jab tiko mada. Gunu yaqona na batabata, au qai dabe tiko vua na dua na vanua e laqa toka, qai liu tiko vua na cagi mai tuba. Au sa kerekere sara vei taukei ni vale, raica. Latia na vanua qo, kevaka e sega au sa na sega ni via lose. Sa dua na ka sara ga vei au na batabata na bogi. Io. Io, au sa vosa totoka me yacova na lewe oti ni taumada gunu yaqona na 11 na kaloko. O cei a talai iko mo lai gunu yaqona? O yau ga, o noqu via lako tu. Vosota, kena batabata, na dobui, na cagilaba se uneune. Vosota. Au pick taki keva na motoka, keitou lako. Au sa raica tiko na route, sa vanua sa lako tiko na motoka, au sa vaqo, e vei mada qo. Au sa marau sara ni sa kona vaqo na gaunisala ni tou ivesivesi. Io, nanumi iko sa lai drop. Au sa nanuma sa lai drop qo, rau sa na qai sa rau ratou na vodo tiko vua na motoka. Io. Sa tukuna sara o draiva, drop taka na nomu bag, tou lai gunu yaqona i Kinoya Road. Io. Right. Keitou gunu yaqona toka kina. Vakabula tiko yani vei Isa, bula. Wale, vei Madel. Bula vinaka Madel, vinaka vakalevu sara na host na bogi. Io. O cei na yacana turaga ni China, vakabula vei koya. O Alfred. Alfred. Alfred Dat. Oi, bula vinaka Alfred Dat. Vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na veiqaravi tale ga na bogi nikua. Kakua tale ni o sa qai mai gunu yaqona, na ka ga sa taki yani vei iko. Io. Taura gunuva. Dua na ka au sa dau sese vaka sara ga na. Me da taki tiko yani vaqo, vakalalai, vakalalai. Gone, o cei me mai qaravi iko tiko? Iko levu sega ni o kidava na kena style. Au mai sotavi au qori ya, sega ni bera sa tu cake. Ke vakalalai qori, qori karia tu ga na meno, karia. Ia, au sega ni dau vinakata mo dau qito ca vaqori e tani. E sega ni qito ca. Ni sa vakalailai mo ko sa kila iko, o ba mai toka na key man na gone gunu yaqona. Io. Key man sara ga. Baleta au a sa yalataka oti tu vei rau na macawa sa oti. Ni au na draki batabata qo sa na cegu tu na gunu yaqona, qo lai tekivu gunu yaqona tale sa veikatakata na draki. Sa keirau sa kila ni ko ni dua tale ga na turaga lasulasu kemuni. Na veiwekani, da qarauna tiko na bula, na batabata veitaviti qo, da vaisulu tiko vakatakata, da gunu wai katakata tiko. Io. Au sa gunu moli tu ga qo na honey na ginger. Oi. Siga au sa quru ginger tu, sa tukuna o neitou na, iko cava, iko kana kareti na kena kaukauwa, e. Meu sa vinakata tiko me lako laivi na droga. Iko mama se? Au quruta, iko rogoca na quruta. Io, sega, iko mama, iko quruta vakavinaka. Sa qai tiko ga na gunu sucu. Gunu sucu qai tu ga, sa lewe oti na droga, au se tu tu ga. Sa rauta, sa raica, ni lako mai na sa qai vaka e balubalu mai. O ka ni vinaka, vinaka vakalevu na sara tiko vinaka, vinaka nikua, sa vaka e lai lako e ruku ni teveli. Na veitalanoa sa qai qo. Na vakabula tu yani vei kemuni na vakarorogo tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Loma ni basi, bula vinaka, loma ni taxi, loma ni minibus, se na motoka cava ga iko sa vodo tiko kina ena yakavi nikua, sa suka tiko na job, o sa qai tiko i vale. Vakavinavinaka ka kidavaki iko tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. Donu. Ena veitokoni vinaka tiko yani bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers.